Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэнии үлэтэ Дьокуускай куоракка саҕаланна. Бу күннэргэ сорох спортивнай объектар үлэлиир бүтэһик күннэрэ. Онтон ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ баһаартан утары үөрэҕи бүгүн Туймаада стадионугар ыыттылар. Үөрэххэ бэриллибит сорудаҕынан күрэхтэһии кэмигэр хоту трибунаҕа баһаар барда диэн. Хара хойуу буруо тахсаатын кытта илин арҕаа трибунаҕа олорбут көрөөччүлэри түргэн үлүгэрдик баһаарынайдар куоттардылар. Уот саҕалыбытын туһунан иһитиннэрии киирээтин кытта биэс баһаарынай чаастан массыылар кэллилэр. Түргэн-тарҕан туттуунан баһаар буолбут сиригэр үс өттүттэн киирэн уоту умуруордулар. Разы пульта возгорания туохха 0,1 эрийбиттэрэ, администратордар үлэлэрин оҥорбуттара. Баһаарынайдар түгэнник кэллэр, МЧС, спасатели, скорая помощь бары түгэнник сиэрэгүрүдэн кэллилэр, эваларын эвакуациялаатылар. Үөрэххэ Туймаада стадион эрэ хабыллыбат. Азия оҕолоро оонньуу барар бары спортивнай эбийиэккэ быыһыыр үлэни ыыта тэрээһини тургутан көрүөхтэрэ. Бу иннинэ Кыайыы Бүөн сыла спорт дыбарыаһыгар үөрэх барбыта. Билигин манна хапытальнай өрөмүөҥҥэ бэлэмнэнии саҕаланна. Мустабыт буоллаҕына бу Саха сиригэр көрдөөн булбатыбыт. Маһын, онон буоллаҕына Красноярскайтан иһэр. Аҥаара кэлбитэ ону ыламмыт сааһылаан турабыт. 95 сыллаахха тутуллубут спорт дыбарыаһа оччоттон баччааҥҥа диэри биирдэ да өрөмүөннэнэ илик. Спортивнай саала муостата улаханнык кээһэнэн манна барыта 73 куб палуба буруһунан бүрүйүөхтэрэ. Маны таһынан ааннар, түннүктэр, бүһүнаҕас прожектор бүтүннүү ис-тас көстүү барыта уларыйыаҕа. Уопсайынан бу неделяҕа буолбут спортивнай объектарга баһаартан утары үөрэхтэргэ үчүгэй сыанабыл бэрилиннэ. Уопсай асакка түөрт диэххэ администрация үчүгэйдик үлэлээтэ, биһи дьоммут барыта вовремя кэллилэр. Биһи службабытыгар биэс оценка мэнээк туруоруллубат. Спорт киинигэр буолбут үөрэх хайдах да түгэҥҥэ быһааччылар, баһаарынайдар, медицина суһал көмөтүн уот, газ үлэһиттэрэ, полицейскайдар, ГИБДД сотрудниктара биир сомоҕо буолан дьаһаллаахтык тутталларын көрдөрдүлэр. Онтон Дьокуускай куоракка барыта алта спорт дьиэтэ өрөмүөннэниэ. Арай Триумф уонна Дохсун эрэ сабыллыбат. Алена Силарин, Федоров, Дьокуускай, Вести.